biniannya nak memberikan cintanya lawan lakiannya. Nah mantap nang kene eta lo lakiannya pina bertingkah pulang nah dia sudah dicintai biniannya lo lakiannya bertingkah siapa nu buntung oh pian siap kadeng lawan ulun jalakiannya kan amunnya pian siap lawan ulun maaf deng lah ulun memberikan standarisasi ada beberapa syarat. Ujar biniannya kayak itu pulang sudah disayangi pina bertingkah pulang apa gerang standarisasinya dalam 2 tahun mun pian kawin lawan ulun hakonkah pian hafal Al-Quran. Wah misal makli jebiniannya jangan mahafal Al-Quran artinya baca Fatihah aja ulun bajuju. Padahal ini cuma taktik lalakiannya menolak dengan lemah lembut. Kenapa maka ditolak? Karena binian mencintainya muhanya kada standar. Lalu alasan kisah nama hafal Quran aja alasan aja padahal menolak dengan lemah lembut supaya orang kada sakit hati. Padahal dasar maaf belajar pian bukan tipe ulun mau menyambat nang kayak itu kan sakit hati orang lalu diberlakukan standarisasi nang kayak itu padahalnya tahu ada binian nih mengaji kada tapi rohoi disuruhnya menghafal Quran apa pada nyanyok lagi biniannya amun kayak itu kaai jar maafakan ulun biarkan ulun mencintai pian di dalam kesendirian walaupun jasad tidak pernah bisa bersama tapi hati selalu bersama. Siang kau jadi kenangan malam kau jadi impian. Oke hancur liur rabah walau layau mandiran apa tamu mulai layau terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Habib Alexander Jeguru tadi ulun Habib Noh Al-Kaf. Yang mulia para tuan-tuan guru hadir di tengah-tengah kita Guru Haji Jubai, Gus Moha dan guru-guru yang lain. Yang terhormat Sahibul Barnamij, Sahibul Bait yang menjadi wasilah kita berkumpul pada pagi hari ini untuk silaturahim dan ngaji bareng, ngaji bersamaan, istifadah, mengambil faedah, mengambil manfaat dalam pertemuan ini. Tentunya yang akan kita bahas mengenai hal-hal yang berkaitan dengan kebaikan. Hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan yang hadir semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala serta dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada hari ini Allah kumpulkan kita ada di tempat ini untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang baik yang insya Allah ini merupakan salah satu perbendaharaan kita untuk menuju negeri akhirat, karena kita menyadari bahwa dunia ini cuma tempat mampir sebentar. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ini tempat bercocok tanam untuk negeri akhirat. Dan kita menyadari hidup di dunia ini kada salawasan. Sesuai dengan umur Nabi kita, kurang lebih kayak itu juga umatnya.
Ujar Rasulullah napa? Hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Nah ini karena patokannya Nabi kita cuma 63. Maka umat sidin ya aku kurang lebih kayak itu juga. Andai Nabi kita tuh umur sidin 1000, mungkin kita nih matinya ada 700, ada 800, 900, bisa lebih pada 1000. Tapi kan Nabi kita cuma 63. Nah maka kita kurang lebih aja juga. Kadakawa kita bercita-cita lagi minta panjang umur lawan nang kaya umat Nabi Nuh, mungkin kada pacang tercapai. Ibarat pun ada juga nang umur ratusan tahun, kira-kira liut juga barangnya udah. Kada nang sigar dah. Nah lamunnya minta panjang umur plus sehat afiat itu nyaman. Mun panjang umur pacang garing ngalihi orang wara. Baratus tahun orangnya berabah jadi tilam, pakamih diangkat, behira diangkat, makan disuapi ngalihi orang. Menulun nangka itu baik mati. Minta biar umur seadanya, lakas mati bagus saja. Kada mengalihi orang. Daripada umur panjang awak kada sehat ngalih. Nah kita nih umur sudah sadar aja kita, wah ini kada ada lagi nang panjangnya umur, tidak ada lagi. Nah maka kesadaran kita itu hendaknya diiringi dengan ikhtiar kita supaya selamat. Oh kita sadar pacang mati, ikhtiarnya napa? Mati itu kan kada nang artinya main-main. Nih bujuran gini, bila sudah mati dia ada lagi nambah buliknya. Tuh lihat di pemakaman umum tuh ada dan hawan keluar lagi lah. Dia ada lagi, coba kan biar keluar kehen wara orang. Ada pacang orang hakun nang melihati. Sekali sudah berbuat di alam barzakh seumuran kada bulik-bulik lagi. Apa nang sasanguan kita di situ? Apa sasanguan kita? Apa perbendaharaan yang kita siapkan untuk masuk di alam sana? Maka lawas di alam kubur aja menghadangi hari kiamat lawas benar. Karena di hari kiamat lawas benar. Kayak apa? Nah makanya disinilah kita bersiap-siap. Di sini kita bersiap. Di sini kita mempersiapkan perbendaharaan kita, termasuk perkumpulan kita hari ini. Kita berkumpulan hari ini ada di tempat ini untuk mempersiapkan perbendaharaan kita menghadapi kematian. Nah karena kita sadar tadi dunia ini cuma tempat mampir sebentar. Singgah satu mat aja ibarat motor mobil ini cuma terminal. Dunia ini terminal aja, mobilnya hendak kemana tujuan. Nah tujuan itu nang dipandang persinggahan aja ini, tempat singgah satu mat kada salawasan. Dan kita sadar barataan bahwa ad-dunya darul balwa, dunia ini tempatnya ujian, bukan tempat berleha-leha, bukan tempat benyaman-nyaman. Dunia ini tempatnya susah, tempatnya sakit. Para nabi diberikan ujian yang luar biasa beratnya, mereka menerima karena sadar dunia ini memang tempatnya ujian. Para wali mereka dapat ujian, mereka terima, bahkan mereka mengatakan marhaban bi syiaris salihin, selamat datang syiarnya orang-orang saleh. Karena mereka sadar dunia ini tempatnya ujian. Mun hendak banyaman-nyaman kaina di dalam sorga, bukan di sini. Dunia tempat kita berjuang, dunia ini tempat hati kita nih rancak tersakiti. Inilah dunia, hidup penuh liku-liku, ada susah, ada senang, biasa itu di dunia memang kayak itu. Ada waktunya kita menikmati indahnya percintaan, ada saatnya dimana kita merasakan sedihnya berpisah dengan cinta tersebut. Maklum aja itu dunia. Ada jodoh tak kawin, habis jodoh sarak. Itu jodoh tuh hari-hari. Ada tapi minik. Bilanya jodohnya ada, kawin tarima. Mun jodohnya kada ada, sarak, cerai, terima juga, kawin biasa. Apa susah? Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Apa? Patah tumbuh hilang berganti, tumbuh satu hilang 1000. Nah, camoham. Tumbuh sebuting hilang 1000 nah tuh nyanyok ngarannya. Orang hilang satu, hilang satu tumbuh 1000 dinto.
Kayak apa kisahnya? Maka apa tadi, dapat satu hilang seribu kan apa kisahnya? Nah itu camoh itu. Kada usah minik lah, artinya hidup di dunia nih bawa enjoy aja. Apapun nang pian alami, tarima dengan keadaan nang seadanya toh diterima. Bulikakan berataan ini takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, akan tetapi sebagai hamba yang baik, ingatakan tugas kita selama di dunia ini tadi adalah menghamba kepada Allah dan mempersiapkan diri untuk menghadap Allah di hari akhir kaina. Yaitu yang paling penting. Nah, dalam kesempatan ini sedikit kita ngaji hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala idza ahabba Allahu 'abdan nada Jibril innallaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh fayuhibbuhu Jibrilu fayunadi Jibrilu fi ahli sama innallaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh fayuhibbuhu ahlus sama thumma yudha'u lahu al-qabul fil ard. Rawahul Bukhari wa Muslim. Dari Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah ini gelar nama beliau dulu di zaman jahiliyah Abdu Syamas, hambanya matahari. Ngaran Sidin Bahari, lagi belum masuk Islam. Setelah beliau memeluk agama Islam, nama Abu Hurairah diganti menjadi Abdurrahman. Asalnya Abdu Syamas, hamba matahari, dirubah menjadi Abdurrahman. Ngaran Abah Sidin Sakhar, jadi Abdurrahman bin Sakhar. Diberikan gelar Abu Hurairah, abahnya kucing. Nah, ini gelar aja bang. Ini kayak kita aja bergegelaran tak? Apalagi habaib nih banyak gelarnya rajin, karena ngaran habaib nih banyak sama. Alwi misalnya, ngaran Alwi mana aja? Alwi jar Alwi mana? Nah, misalnya Alwi Ano ada gelarnya habaib rajin tak? Sebagai ada tapa huruf. Nah, itu. Kayak kita aja bergegelaran juga rajin, ada gelaran. Ngaran siapa timbul ada gelarnya kayak itu. Pengaran Sidin misalnya Ansari, tapi digelar si Anang Tupai, gelarannya Anang Tupai. Gawian Sidin hari-hari naikin nior, jadi digelar buhannya Anang Tupai, padahal ngarannya Ansari misalnya kayak itu. Napa-napakah lagi gelaran macam-macam. Nah itu Abu Hurairah ini gelar juga. Beliau meriwayatkan hadis dari Rasulullah. Abu Hurairah ini orang yang termasuk paling banyak meriwayatkan hadis. Kenapa demikian? Karena hidup Sidin sarantang saruntung lawan Nabi, rancak berkumpul lawan Nabi. Kamana Nabi tulak juga Sidin. Bahkan berdiamnya Abu Hurairah di pelatar Masjid Nabawi, Ahlus Suffah. Beliau ini pimpinan Ahlus Suffah yang hidup berdekatan dengan baginda Nabi SAW. Kalau sahabat yang lain kan bisa kada, tapi tak umpat lawan Nabi kemana-mana. Tapi kalau bubuhan Abu Hurairah ini umpat terus, biasanya umpat terus tuh, karena kada ada gawian juga. Nabi makan empat makan, Nabi kada makan puasaan. Itu bang bubuhan Sidin nih. Nah, Rasulullah bersabda, idza ahabballahu 'abdan, apabila Allah sudah mencintai seorang hamba, nada Jibril, si malaikat Jibril ini bersuara, berseru. Apa seruan malaikat Jibril? Innallaha yuhibbu fulanan, Allah Ta'ala mencintai si anu, fa'ahibbuh, aku pun mencintainya, jar malaikat Jibril. Fayuhibbuhu Jibril, maka Jibril nih mencintai kepada orang tersebut. Allah Ta'ala mencintai kepada si fulan, Allah Ta'ala mencintainya, maka Jibril mencintainya, karena Allah sudah mencintai lawan orang tersebut. Maka Jibril berseru kepada penduduk langit, bersuara Sidin di langit ini, innallaha yuhibbu fulanan, Allah mencintai si anu, fa'ahibbuh,
ayo cintainya. Nang di langit disuruh untuk mencintai kepada orang yang telah dicintai Allah tadi. Fayuhibbuhu ahlus sama, maka penduduk langit mencintai kepada orang tersebut. Ketika penduduk langit sudah mencintai orang tersebut, apa yang terjadi? Tsumma yudha'u lahu al-qabulu fil ard. Ketika penduduk langit sudah mencintai kepada orang tersebut, Allah Ta'ala meletakkan al-qabul fil ard. Orang ini bisa diterima di muka bumi. Nah, dari hadis ini kita bisa belajar bahwa ada orang-orang pilihan Allah yang dijadikan sebagai hamba yang sangat dicintai oleh Allah. Semuanya bermuara kepada pilihan Allah dulu. Memang Allah memilih orang ini dicintai sidin. Kada semuaan dicintai itu, kada semuaan. Ada orang yang diberikan Tuhan cinta khusus. Nang kayak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cinta khusus ngarannya diberikan Tuhan lawan sidin. Sehingga semuaan penduduk bumi itu menerima keberadaan baginda Nabi. Al-qabul fil ard, diterima, mau diterima oleh kawan, lawan pun mengagumi kepada beliau. Kawan ya kagum, lawan ya kagum. Sekilas kita melihat orang-orang yang kada sependapat dengan baginda Nabi, itu kan menurut akal kita menolak dengan baginda Nabi. Akan tetapi lihat bagaimana kenyataannya. Nabi itu diakui oleh lawan. Siapa yang menulis 100 tokoh di dunia itu siapa? Michael Hart. Oh, kan tak bisa bahasa Inggris nih. Lain tulisan, lain bacaan. Michael Hart itu yang menulis buku 100 tokoh berpengaruh di dunia. Orang mana itu? Non muslim. Ini ada Islam. Tapi lihat, ketika ia mengkaji sejarah Nabi Muhammad, ia letakkan Nabi Muhammad di nomor 1 dari 100 tokoh berpengaruh di dunia. Coba bayangkan biar aturannya kan, lamunnya inya di balawanan lawan Nabi, kada mau mandak Nabi di nomor 1, atau bahkan kada dimasukkan dalam buku itu. Alexander Graham Bell tak ke belakang, penemu telepon itu tuh awal-awal nama-nama akan telepon. Alexander Graham Bell. Isaac Newton tak ke belakang, penemu gaya gravitasi. Isaac Newton bahari belajar di fisika gitu, nang melekul gitu, senyawa belajar bahari di fisika, hukum nang Newton, hukum apa-apa belajar itu bahari. Cuma mau juga kepala napa-napakah nang dijumlahkan di fisika bahari itu mau benar. Tak ke belakang bubuhan sidin nomor 1 Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi bisa al-qabul fil ard, diterima keberadaannya di muka bumi? Bermuara kepada Allah sudah mencintai kepada beliau. Ketika Allah mencintai kepada Nabi, malaikat Jibril mencintainya, Jibril pengumuman, seluruh penduduk langit mencintainya, lalu keberadaannya diterima di muka bumi. Dan ini pun terjadi kepada hamba-hamba yang lain, seperti para wali. Aku jatuhan mencintai si Ano, diumumkan di langit Allah sudah mencintai si Ano bin si Ano, diumumkan penduduk langit mencintainya, penduduk bumi pun kemudian qabul fil ard, bisa menerima keberadaannya. Lah tapi kenapa guru ada aja orang wali itu nang kada diterima di muka bumi? Artinya ada aja nang memusuhi. Ini hukum alam. Ka'bah itu nang paling banyak mendatanginya orang jauh. Orang Parak pang kada tapi banyak jumlah kan banyak nan jauh datang pada nang Parak tuh kayaknya datangnya pas hendak Ramadan banyak nang Parak tuh datangan, atau pas Ramadan banyak nang bubuhan badui itu datangan. Ini hendak berumrahan mengambil fadilat bulan Ramadan, umrah Ramadan sama umrah bersama haji bersama Nabi, pahalanya itu nanti untingnya. Tapi nang banyak hari-hari ini tawaf di situ negara-negara lain. Dan ini hukum alam. Setiap syiar Allah di muka bumi ini nang paling banyak beparak itu orang jauh, bukan orang Parak. Orang Parak malah banyak nang memusuhi, dan itu lumrah biasa janin toh.
Tapi kan keberadaan mereka itu kebanyakannya diterima di muka bumi. Si wali ano diam di benua ano, banyak orang yang menerima keberadaannya, tapi yang memusuhi ada juga, tapi sedikit. Kalau dikalkulasikan persentase persenan itu, nang cinta lawan sidin 70%, nang memusuhi cuma 30%. Banyak yang mencintai pada yang memusuhi, dan itu sudah harus kita jalani, harus dijalani oleh mereka, termasuk kita orang awam pun menjalani hidup ini. Ada pro ada kontra, ada nang katuju ada nang kada. Jangan mimpi hendak dicintai orang sabarataan, jangan mimpi. Kayak apapun baiknya pian di muka bumi ini, pasti ada nang kada katuju. Jangan mimpi dikatuji orang berataan. Rasulullah aja kayak apa sempurnanya Nabi, ada kada nang musuhi. Abu Jahal parak rumahan Nabi, hari-hari tetamu Nabi, tapi ini yang paling jadi biang keroknya nama musuhi Nabi. Abu Jahal, apa kurangnya Rasulullah, apa kurangnya Nabi kita Muhammad, tapi kada diterima oleh Abu Jahal. Jangan mimpi sekelas kita hendak dicintai orang berataan, jangan mimpi. Pasti ada namuar kumuar jalan Gus Muha atau pasti ada nangka tujuh, ada nangka ada. Aku muar jaman guru Yanur tuh jar biasa itu. Nah, tugas kita apa? Yang penting kita kada menyalah, yang penting kita kada mengajarkan ajaran sesat. Ketika ada orang lain memusuhi kita dengan alasan yang tidak masuklah menurut garis-garis yang wajar, kada masuk, jangan dengarkan itu. Biarkan mereka bersuara, terus gas jalan ke depan. Kapan kita jadi orang sukses kalau mendengarkan ucapan-ucapan mereka yang tak bertanggung jawab itu? Kapan kita jadi orang sukses? Apabila hidup ini hendak maju, amun mendengar pandiran orang terus. Aku cukup dia sampai di sini haji gitu jar. Aku minik sambati orang. Hah? Kayak itulah. Nabi Muhammad disambati macam-macam. Bungol tambuk istilahnya bahasa kita wah ini. Bungol tambuk caci maki itu hari-hari, tapi stop lah Nabi berdakwah. Ada. Malah Nabi maju terus, maju aja, selama kita kada menyalah gawian kita. Namun kita namanya lah dimusuhi orang tuh wajar. Mengajarkan sembahyang batamat dimusuhi orang wajar, ngentok. Bibinian mahutbah hari Jumat musuhi orang wajar. Siapa menyuruh binian jadi hatib? Dada usiarahat mahutbah keluar darah haid kayak apa? Aku stop ajar. Kan kayak apa? Nah, wajar mun orang memusuhi atau orang misalnya menyembati karena gawian kita sasat. Nah, amunnya gawian seorang bujur aja tapi dimusuhi orang, jangan didengarkan itu bagian daripada ujian supaya maulah kita tambah kuat, tambah yakin, tambah istiqomah. Ya kayak itu. Orang wali rata-rata qabul fil ard. Keberadaannya di muka bumi diterima. Lihat Sahibul Maulid Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, wali Allah. Bahkan Kiai Hamid mengatakan Habib Ali ini termasuk menteri keuangannya Allah, istilahnya kalau dalam tatanan kenegaraan. Ibarat kita kadang menyamakan Allah dengan macam-macam, ini tagarrubul afham, mendekatkan kepada pemahaman. Ibarat Allah jadi presiden, Habib Ali menteri keuangannya. Sampai kayak diucapkan kayak itu oleh Kiai Hamid. Dekat hubungannya dengan Allah. Lihat keberadaan Habib Ali diterima di seluruh penjuru dunia. Bahkan Habib Ali wani mengatakan dakwati ammatil wujuda kullah wa maulidi hadza intasyara finnas, kata beliau. Dakwahku ini menyebar ke seluruh alam, ke seluruh jagat ini menyebar. Wa maulidi hadza intasyara finnas, maulidku ini menyebar kepada semua manusia. Wani Zidin berucap kayak itu karena sudah ada dapat jaminan, kabar, bisyarah dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qabul fil ard, diterima di muka bumi. Maulidnya dibaca orang di mana-mana, kalamnya didengari orang, pandiran Habib Ali dipakai orang. Qabul fil ard namanya, bisa diterima di muka bumi. Itu orang-orang wali itu. Bulan Dzulqa'dah, di mana kita saat ini berada di dalam bulan Dzulqa'dah, ini salah satu bulan haram, bulan mulia yang Allah sebut inna iddatash syuhuri indallahi 12. Allah berisi bulan itu 12. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum.
Dari 12 itu ada 4 bulan yang mulia, bulan Ashhurul Hurum, bulan-bulan mulia, yang sampai di dalam bulan ini berperang tidak diperbolehkan, saking menjaga kemuliaannya bulan ini. 3 batatai sebuting berpisah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Saat ini kita di Dzulqa'dah, ini bulan haram, pahala kita dilipat gandakan, dosa pun berlipat ganda juga di bulan ini. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Dzulqa'dah ini ada salah satu wali besar yang Allah wafatkan di dalam bulan ini. Siapa beliau? Al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghawthul Bilad wal Ibad, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, sahib Ratibil Haddad. Beliau wafatnya bulan Dzulqa'dah. Nah, ini salah satu sosok yang qabul fil ard. Habib Abdullah Al-Haddad ini bisa diterima keberadaannya di muka bumi. Kenapa? Bermuara Allah mencintai Sidin. Allah mencintai Sidin, penduduk langit mencintai Sidin, Jibril mencintai Sidin, maka penduduk bumi pun bisa menerima keberadaan Sidin. Padahal Sidin ini orangnya kada sempurna, istilah fisiknya lah. Fisik Habib Abdullah Al-Haddad itu kada sempurna. Karena beliau mulai umur 4 tahun itu kena matanya buta. Disebabkan apa? Kena penyakit cacar. Mata Sidin buta, penyakit cacar bahari, ada kayak cacar wayah ini. Cacar orang bahari itu mematikan. Kita ingat bahari-bahari terjadi di Kalua itu. Zaman kena cacar. Banyak, sehari itu ada yang 15 mati. Ada yang 10 mati tapi imba. Itu kisah orang tua bahari di Kalua. Nang karena rahatan karena penyakit cacar itu di kampung, ngeri penyakit cacar bahari. Berata karena di muha rakai muhane belubak-lubak munjarawat kada saberapa lubaknya. Coba pian karena penyakit cacar, nah belubak-lubak rata atau bang muha ratawan lubak. Nah itu orang kena cacar bahari. Habib Abdullah Al-Haddad termasuk yang kena cacar, umur 4 tahun, lo bayangkan apa nang dialami Sidin setelah kena penyakit cacar? Matanya buta, kedua-duanya matanya buta. Memang matanya beliau ini buta, tapi Allah gantikan bi'ainil basirah, dengan mata batin yang sangat kuat. Mata zahir buta, mata batin melihat benar. Makanya sampai Habib Abdullah Al-Haddad itu kada perlu betakon siapa tamu nang datang, kada perlu. Walaupun Sidin kada melihat siapa nang datang, Sidin sudah kawa menebak, ikam si anu kah datang ke sini, hajat ikam anu kah, kayak itu Sidin kada perlu lagi betakon. Matanya nang batin ini lebih tajam daripada mata zahir. Mun ulun nah disuruh memilih, ulun disuruh memilih hakon mata nang ada nika melihat atau diberi mata batin nang kuat tapi nang ini buta, ulun hakon mata batin melihat marahang ini buta. Ada bapak mata nang ini bebetas biar melihat tuh sebelah dinding tuh udah tahu lagi. Nah ini sebelah dinding nih tahu lah apa nak ada di sebelah nih udah tahu, ini mata zahir. Tapi kalau mata batin jangan di sebelah dinding, nang di Makkahnya tahu, nang di Afrikanya tahu, nang di mana-mananya tahu, karena mata batin tuh bisa menembus ke alam yang tidak terhingga. Kayak itu Habib Abdullah Al-Haddad, bujur mata Sidin nih buta tapi mata hatinya nih luar biasa melihat. Ainul basirah diberi Tuhan. Ainul basar hilang tapi ainul basirah diberi Tuhan. Untung orang nang ini pian. Tapi lihat keterbatasan fisiknya menyurutkan keadaan Sidin lah pacang nuntut ilmu kada. Walaupun mata buta, no Sidin berjalan nuntut ilmu ke rumah guru-guru Sidin. Datang aja Sidin sampai aja ke tempat guru beliau Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Agil Al-Attas, sahib Ratibil Attas. Mengaji aja Sidin datang ke situ. Wadah guru-guru yang lain mengaji aja Sidin. Sampai kemudian beliau qabul fil ard, bisa diterima keberadaannya di muka bumi. Beliau pun mendidik anak muridnya setelah beliau mendapat mandat dari gurunya. Beliau dapat mandat dari gurunya untuk mengajar, maka beliau memiliki pengajian khusus yang kemudian anak muridnya jadi orang besar banyak benar. Pernah diceritakan Habib Abdullah Al-Haddad itu jadi imam di Masjidil Haram. Pernah dalam manakibnya disebut
beliau jadi imam di Masjidil Haram. Saking beliau itu menggawi sunnah Nabi, perhatian dengan sunnah Nabi, sampai beliau mengatakan tidak ada satupun sunnah Nabi yang tidak pernah aku kerjakan. Apa aja sunnah Nabi digawi sidin? Berataan kada bisa kada digawi sidin. Apa contohnya sunnah Nabi? Nabi itu bila subuh Jumat sembahyang mbah Fatihah, rakaat pertama baca alif lam mim as-sajdah, rakaat kedua mbah Fatihah hal ata 'alal insan hinum minad dahar, dan seterusnya. Itu kan sunnah Nabi. Ketika Habib Abdullah Al-Haddad didaulat oleh raja pada saat itu di Masjidil Haram, karena orang mendengar sidin datang, ulama besar dari kota Terim, dihormati, dan zaman itu rajanya sefaham dengan kita, sefaham dengan beliau. Didaulat beliau untuk jadi imam subuh Jumat di Masjidil Haram. Apa ayat yang dibaca? Yaitu tadi ayat yang dibaca alif lam mim dan al insan, menuruti baginda Nabi SAW. Itu Imam Haddad. Keberadaannya diterima. Umur beliau kalau tidak khilaf saat itu menunaikan ibadah haji 35 tahun lah. Umur beliau kalau tidak khilaf umur 35 tahun. Dan saat itu beliau mendapatkan mandat dari Imamul Haramain. Dari Imamul Haramain, ulun kada ingat ngaran sidin siapa. Nang Imamul Haramain saat itu tuh zaman Imam Haddad bermarga Segaf. Pada saat itu beliau yang mengirimkan surat, dan surat itu dikirimkan dari kota suci Mekah itu, sampainya surat itu kepada Imam Haddad bertepatan dengan hari wafatnya si pengirim surat tersebut. Jadi dalam surat itu berisikan istilahnya mandat diserahkan semuanya kepada Imam Haddad oleh Imamul Haramain. Tepat surat itu sampai ke kota Terim, nang mengirim surat di kota Mekah meninggal dunia. Itu hebatnya orang-orang soleh lah, meletakkan perpindahan mandat itu pas di mana saat beliau meninggal dunia. Suratnya ditulis dah, kirim makan, pas sampai suratnya nang mengirim meninggal. Kan ajaibnya kayak itu, ajaib benar. Orang-orang wali ini masya Allah lah, komunikasi batinnya kuat. Lain kayak kita nih, udah komunikasi pakai HP ya masih lelet juga. Apanya masih benggang juga telinga. Apa sinyal turun naik bang, bahnu 4G, bahnu 5G, jadi turun naik lalu paget-paget suara orang bahari kan ada pakai HP-HPan, kontak batinnya nang kuat. Nah ini Imam Haddad qabul fil ard. Lihat bagaimana keberadaan beliau diterima di muka bumi. Orang-orang datang ngaji kepada beliau. Ya walaupun kalkulasinya kan kada banyak benar kayak itu kan bahari. Nama ngaji lawan sidin, tapi nama ngaji ini tugul-tugul. Siapa di antaranya nama ngaji? Ada salah satu murid sidin yang jauh datang mengaji dari Hautah. Siapa beliau? Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi. Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi ini murid Imam Haddad dari Hautah. Dari Hautah beliau. Jauh. Dan Habib Ahmad bin Zain ini kada mau datang tadudi pada guru. Sidin pasti berdahulu menghadangi Imam Haddad. Berberkat juga barakat ba'adab wan paguruan, ta'alluqnya kuat wan paguruan, akhirnya dapat mandat yang sangat tinggi daripada paguruannya. Bahkan diserahkan magam Syekh Abdul Qadir Jailani lah kepada Al-Habib Ahmad bin Zain. Itu pernah diceritakan bahwa ketika Imam Haddad ditawari makom Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau menolak. Kenapa beliau menolak? Aku sudah hibah Sidin, makomku ini sudah hibah, dipenuhi oleh Imamul Aidrus, dipenuhi oleh datuk-datuk beliau. Kada perlu lagi aku Sidin diberikan makom Syekh Abdul Qadir Jailani. Lantas makom ini ke siapa mau unjuk? Unjuk anak muridku Sidin. Siapa anak murid nah hari itu datang pendahuluan? Ya Habib Ahmad bin Zain. Nah dapat mandat, dapat makom Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini berbicara pangkat kawalian bang, kita nih sok tahu bang sebujurnya mau bebantir nang kayak ini. Cuma kita mendengar kisah buhan sidin nang kayak itu, orang dapat makom nang tinggi-tinggi tuh. Nang kita garis bawahi ta'alluqnya wan paguruan kuat benar, hubungannya dengan guru kuat benar, sehingga gurunya dapat pangkat tinggi, anak muridnya pangkat tinggi juga. Ini nang kita garis bawahi. Mau urusi masalah pangkat-pangkat tuh lain urusan kita nginta.
kita kada paham kayak apa orang kutub, kayak apa orang abdal, kita kada tahu nggak mengerti. Nah, nang kita garis bawahi kayak apa caranya kita wan paguruan hubungan kita kuat. Itu aja nang kita garis bawahi. Kita bisi guru, apalagi guru kita orang hebat. Guru kita bahkan misalnya dikatakan orang guru ikam tu wali. Banyak orang madahi guru ikam tu wali. Kayak apa hubungan kita lawan sidin itu yang kita jaga. Nang sekira-kira tuh ibarat sidin kena habis umur, ada seorang kacipratan dapat mandat dari sidin, dapat nang madatnya, sirnya, dapat barokahnya, itu yang kita harap. Itu yang kita harap tuh. Datangan anak muridnya mengaji, diterima beliau keberadaannya. Lalu kemudian beliau menulis rotib. Bagaimana rotib yang disusun oleh Imam Haddad keberadaannya diterima di muka bumi. Bagaimana rotib sidin tersebar ke seluruh alam nih. Siapa yang kada kenal dengan rotib Haddad? Sabarataan orang kenal dengan rotibul Haddad. Bahkan kita di Banjar nih saben malam baca rotib Haddad. Saben maghrib atau imbah isya baca rotib Haddad. Majelis-majelis banyak yang baca rotib Haddad. Tersebar tulisan amalan sidin diterima di muka bumi. Kitab-kitab sidin yang berisikan ilmu agama, yang berisikan nasihat-nasihat yang sangat indah, tersusun kata-katanya yang sangat luar biasa, bisa diterima di muka bumi. Ya bayangkan kitab Imam Haddad, bahkan guru-guru kita itu bilanya sidin betakon, nyawa baca di majelis kitab apa sidin? Oh baca Dakwatut Tammah guru, oh bagus benar. Itu kitab manfaat, itu kitab bermanfaat, itu kitab bagus karena kitab itu berisi nasihat ini. Ampun Imam Haddad toh. Banyak kitab sidin. Adab Sulukil Murid, Risalatul Muawanah, Nasaihud Diniyah, ada Hikam Al-Haddadiyah dan lain-lain sebagainya. Banyak kitab Imam Haddad. Habaib kita biasanya baca kitab Imam Haddad, guru-guru kita baca kitab Imam Haddad. Wah, Masya Allah benar. Bahkan dikatakanlah karomatnya Imam Haddad ini persis seperti Imamul Ghazali. Apa karomat sidin? Bila sidin ragu-ragu masalah hadis sahih apa tidak, beliau langsung komunikasi dengan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ni ulun nulis kitab nah hadis ni ulun ragu-ragu sahih ka kada? Langsung Nabi memadahi, sahih itu hadisku. Tulis langsung ke dalam kitab kayak itu. Nah itu karomat sidin lah ya, sapalih orang kadang narima pang nang kakak ini nek boh aja mana ada manusia nang kakak itu ya, maklumi aja nang kakak itu tuh pasti ada. Jangankan karamat wali, mukjizat nabi ada nang ada percaya ya lah. Berataan lah orang percaya lawan mukjizat nabi kada. Nabi Musa menimbai tongkat jadi tadong ular, langsung lah orang percaya. Ada yang ada percaya, mana ada mukjizatnya itu sihir gitu. Nabi kita Muhammad kayak apa mukjizat sidin didustakan Abu Jahal taros sampai Nabi membelah bulan ya, truk dibelah Nabi bulan. Melihat orang berataan melihat Nabi membelah bulan toh, insyiqaqul qamar, tabalah bulan. Orang melihat berataan, apa ucapan bubuhan kufar pada saat itu? Laqad sahara ayunana. Muhammad, laqad sahara ayunana. Dasar ikam ni menyihir mata kami. Nyata lo mukjizat Nabi di hadapan mereka, tapi dipadakan mereka sihir. Mukjizat kada percaya, apalagi karomat banyak benar dan dustakan. Wah, di hadapan jengin tok. Mana-mana pak ada orang kayak itu. Jangan bingung, dustakan orang, maklumi aja. Maklumi aja, nah kayak itu tuh pasti ada. Julun tadi ini ngaran jakin di dunia ada pro ada kontra. Jangan mimpi diterima orang berataan, pasti ada yang ada percaya. Nah itu udah pasti. Apalagi nah kayak kita nih, akhirnya dustakan orang. Ya lah, aku aja malam tadi termimpin Nabi. Dah, jurang muha ada harapan nih. Muha kada kebutungan yo. Muha nang ada penyembahyang nih jurang termimpin Nabi mustahil benar. Mau mun Allah berkehendak. Jangankan artinya orang Islam, non Muslim pun mau termimpin Nabi. Oh, bujur guru, bujur. Orang non Muslim bisa termimpin Nabi, tapi ingat ya, bila non Muslim termimpin Nabi pasti masuk Islam. Itu Bahram Al-Majusi
ujung-ujungnya baya tadangar kisah mimpi Nabi sidin Islam itu tadangar aja belum sidin nanta mimpi nabinya belum, hanya mendengar Abdullah bin Mubarak tamimpi Nabi madahkan Nabi mengatakan Bahram al-Majusi dijanjikan dapat rumah di surga. Bingung sidin, aku nih orang Majusi apa kisahnya maka masuk surga, bingung. Kisahkan bahwa ikam nih orangnya pamurah. Nah baya mendengar kisah nanginto masuk Islam, nya mbah masuk Islam mati, sembahyang ada sawat, puasa ada sawat, mau dikira serangan jantung mati, masuk surga, langsung masuk surga. Apalagi orang non itu tak mimpi Nabi jaga pasti masuk Islam ya, jaga iya pasti masuk Islam. Orang ahli maksiat mau tak mimpi Nabi, tapi ingat ya bila imbahnya tak mimpi Nabi betobat tak jurang muhang ada penyembahyang nih tak mimpi Nabi. Nah lihat ya mau takut nih bang kisahnya tak mimpi Nabi, kenapa? Apa mimpinya? Bujuran janya lillahi ta'ala aku tak mimpi Nabi. Apa mimpinya? Ditampar Nabi. Kenapa? Nabi menampar ikam, aku dimamai sidin kada penyembahyang pang. Memamai Nabi dalam mimpi, ikam nih diberi Tuhan rejeki ini dan ini, itu dan itu diberi Allah Ta'ala. Kenapa ikam kada sembahyang? Tapau tampar Nabi dalam mimpi. Bangun guring menangis, sembahyang terus inya betubat. Nah bagus salah. Nah dipintakan banyu 5 tajau udah mau ampe. Kamana tuan guru, kamana Habib mintakan banyu, kada ada ampe-ampehnya. Sekali tak mimpi Nabi tampar Nabi sekali, mau orang nih ampe. Tasarah aja Allah Ta'ala ampun kisah. Nah jangan didustakan 6 orang. Aku jurang bujuran tak mimpi Nabi. Amun inya berdusta risiko tak inya. Berarti inya berdusta atas nama Nabi, berat risikonya. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, ya Nabi. Siapa yang berdusta atas nama aku maka berarti memboking kamar dalam neraka. Nah kayak itu ada nang kegempangan bapak dah mimpi Nabi itu, aku buhannya aita mimpi Nabi, bujur kada makanya bujur pian berarti memboking rumah dalam neraka sudah. Jangan dimain-main akan mimpi Nabi itu atas nama Nabi lo ada kegempangan gitu. Kehendakan payo misalnya bapak dah mimpi Nabi, oh Haji Nita misal, oh Haji Nita aku malam tadi tak mimpi Nabi, nah ujar Nabi nyuruh ngawini pian. Nah misal kehendakan diterima Haji Nita lo Nabi dijual. Nah ini camuham nenek apa dah Haji Nita mendengar tak mimpi Nabi, wah kada orang gampang ini nih pilihan Rasulullah ini wajib diterima nang ini nih. No aja Haji Nita ku terima langsung siapapun pian karena pian telah dimandatkan oleh Nabi ku terima. Oh mak arau dibungulinya wara. Janganlah jangan mun bujuran ayo mun dasar bujur, amunnya kada bujuran jangan dikarang-karang kisah. Ini mengarang-arang kisah Nabi pulang. Naudzubillahi min dzalik, jangan kayak itulah. Wah, mun sebagian guru kita dasar ada nang kayak itulah. Dari habaib kita dasar ada nang kayak itu. Baya kada sidin bang nanta mimpi bini sidin nanta mimpi Rasulullah. Baya malam pah ya Nabi. Tuh laki ikam kawinakan lawan si Ano. Bini sidin tak mimpi Rasulullah nang menyuruh mengawinakan laki. Bangun guring bapadah sidin lawan Habib tadi. Beb ulun mimpi Rasulullah malam tadi. Nah alhamdulillah ya sidin. Kenapa mimpinya ulun disuruh mengawinakan pian? Nah jar sidin aku sebenarnya kada hendak pang artinya anang kada hendak pang artinya menduakan ikam kayak itu nah. Tapi karena ini perintah Nabi mau kada mau. Ikam kayak apa hati ulun kada apa-apa artinya walaupun sakit tuh kada kawa dipungkiri. Wanita mana yang tak tersakiti saat diduakan? Ulun sadar aja ulun pasti sakit memang, tapi sakitnya ulun ini akan ulun kalahkan demi Nabi Muhammad. Ulun sudah kada kawa empat berjuang berhimat membahagiakan Nabi Muhammad, ini barang nah kesempatan ulun maulah Nabi Muhammad bahagia walaupun hati ulun sakit kada apa-apa. Sakit ulun hanya satu mat karena lama-lama terbiasa walaupun awalnya terpaksa, akhirnya dikawinakan karena perintah Rasulullah. Nah, seandainya kita masyarakat muslimin seperti itu, seandainya bini kita tak mimpi Rasulullah
Tidak perlu capek-capek kita. Bangun guring langsung. Abahnya kawin pion. Napa? Kena angin napa? Rajin Pak iya nya nyari kawin. Kada aku disuruh Rasulullah mengawinakan pion. Ya Allah, nyamannya nang kayak itu. Mahayal aja Bang. Beda kisahnya lawan guru kita, beda dengan habaib-habaib kita tadi yang mereka memang hubungannya kuat dengan Nabi sampai bini Sidin tak mimpi. Nah, tak mimpi disuruh mengawinakan Sidin. Nah, kalau yang haji nitai ada lelakian kayak itu datang pian. Timbul no artinya bapak dah aku disuruh Rasulullah no dalam mimpi malam tadi. Bah, dicerna-cerna dahulu kaina hulu menaguk. Dicek-cek dulu orangnya nang kayak apa, dicek dulu bujur-bujur kayak itu. An layau mandiran. Mana-mana kalayaunya nek. Ya Allah ya Rabb. Berapa umur pian je? Umur pian berapa dah? Ya kadusah gen, kadusah. Kadusah betakon gina ngalih pulang. Nggih. 20. 20. Ya Allah. Bisa bener anu jujubai ini juga. Mana kisahnya tadi ya? Kisah apa tadi? Aduh, jangan lagi gue saya jangan ditakuni lagi. Itu, nggih. Kisahnya mana tadi? Bulikakan ke kisah anu kitab-kitab Imam Haddad tadilah. Jadi kitabnya bisa diterima di seluruh penjuru dunia. Rotibnya diterima di seluruh penjuru dunia. Namanya siapa yang kita kenal dengan Imam Haddad? Semuanya kenal. Kenal orang dengan Imam Haddad. Nah ini qabul fil ard namanya. Kada sabarataan orang bisa diterima di muka bumi nih. Kada barataan orang. Kita bepandir pastilah diterima orang pandiran kita. Belum tentu. Pastilah orang hakun mendengari pandiran kita. Belum tentu. Pastilah orang hakun menonton video kita. Belum tentu. Pastilah orang hakun menyimak live streaming kita. Belum tentu. Ini urusannya urusan Allah. Nama ulah akan takdirnya. Kalau sudah bermuara kepada Allah, cinta kepada orang tersebut, maka orang tersebut dicintai oleh malaikat Jibril. Jibril mengumumkan kepada penduduk langit mencintai kepada inya. Ketika semuanya sudah mencintai, di bumi pun orang menerima keberadaannya. Diberikan yudha'ulahul qabul fil ard. Diberikan oleh Allah, diletakkan oleh Allah, bisa diterima di muka bumi. Kada berataan ini pilihan Allah. Nah makanya jar dalam manakib Syekh Saman itu pas benar di mukaannya Ahmadu man istofa min ibadihi man sya'a bil wilayah. Sedasar nang dikahandaki juga oleh Allah nang dititipakan makom kawalian. Nang dipilih jadi wali, nang dipilih jadi orang-orang nang dicintai Allah, memang orang-orang pilihan. Kawakah guru dicintai oleh Allah tuh diikhtiari? Kawa. Kayak apa ikhtiarnya? Allah sendiri memberikan jalan di dalam Al-Quran. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Bila sudah fattabi'uni yuhibbukumullah. Itu kepastian. Bilanya kita mau umpati jalan Nabi Muhammad, mau mengikuti bagaimana jejak langkah Nabi Muhammad dan sunnah Nabi Muhammad, maka pasti yuhibbukumullah. Allah mencintai kepada kalian. Jadi cinta kepada Allah bisa diikhtiari. Ada nang kada berikhtiar, memang Tuhan mencintai berdahulu dah. Aku ya Tuhan cinta lawan inya nih, berikhtiar kayaknya kada aku sudah cinta. Tapi ada nang menggapai cinta Allah tuh dasar bakayuhut begamat mengemis cintanya Allah. Mengemis cintanya Allah, kawa diikhtiari dengan cara kita mau umpati jejak langkah Nabi. Oh, Nabi berjamaah, kita umpat berjamaah. Oh, Nabi bersiwak, kita umpat bersiwak. Oh, Nabi melakukan kebaikan ini dan itu, kita menggawinya. Ini namanya mengemis agar dicintai oleh Allah. Mengemis cinta Allah itu mulia. Beda dengan mengemis cinta seorang wanita. Itu nilainya kada seberapa. Mengemis kita hari-hari lakiannya mau WA, sudahlah makan deng. Udahlah pian mandi, udahlah kahandakan menggapai cinta binian tadi, tapi biniannya acuh. Biniannya acuh. Halah, jadi binian ini sok perhatian. Orangnya sok jadi biniannya. Sok tadi, Bang. Sok mobil, sok sabida motor. Habis saya sok berataan. Sok. Ini orangnya sok aja jadi biniannya. Ada kayak apapun inya mengemis cintaku, maaf, aku tak akan memberikan cintaku kepadanya. Jar biniannya tadi.
Tapi mun dasar binian itu cinta tadahulu panglawan kita, biar kita kada mengemis inya nambah dahulu hendak. Ada orang nang kakak itu tak dasar biniannya nama hendaki kada lakiannya kada. Kayak apapun keadaan pian, asal ulun lawan pian ulun hakon jadi biniannya nih. Kayak apapun keadaan pian, asal sambatannya ulun halal lawan pian hakon ulun. Mau pian berduit, mau pian kada, mau pian bungas, mau pian kada, mau pian gagah, mau pian kada, asal lawan pian ulun hakon. Itu dasar cinta tadahulu ngarannya. Menang kayak tadi berikhtiar mengemis supaya dicintai oleh biniannya, tapi biniannya acoh. Ini kada biniannya nak memberikan cintanya lawan lakiannya. Nah mantap nang kini. Eta lo lakiannya pina bertingkah pulang nah dia sudah dicintai biniannya lo lakiannya bertingkah. Siapa nang buntung. Oh pian siap kadeng lawan ulun jalakiannya kan. Amunnya pian siap lawan ulun, maaf deng lah ulun memberikan standarisasi ada beberapa syarat. Ujar biniannya kayak itu pulang sudah disayangi pina bertingkah pulang. Apa gerang standarisasinya dalam 2 tahun mun pian kawin lawan ulun hakonkah pian hafal Al-Quran. Wah misal makli jebiniannya jangan mahafal Al-Quran artinya baca Fatihah aja ulun bajuju. Padahal ini cuma taktik lalakiannya menolak dengan lemah lembut. Kenapa maka ditolak? Karena binian mencintainya muhanya kada standar. Lalu alasan kisah nama hafal Quran aja alasan aja, padahal menolak dengan lemah lembut supaya orang kada sakit hati. Padahal dasar maaf belajar pian bukan tipe ulun mau menyambat nang kayak itu kan sakit hati orang. Lalu diberlakukan standarisasi nang kayak itu, padahalnya tahu ada binian nih mengaji kada tapi rohoi disuruhnya menghafal Quran apa pada nyanyok lagi biniannya. Amun kayak itu kaai jar maafakan ulun nih. Biarkan ulun mencintai pian di dalam kesendirian. Walaupun jasad tidak pernah bisa bersama, tapi hati selalu bersama. Siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Oke. Hancur liur. Rabah walau. Layau mandiran apa? Tamu mulai layau terus. Kan kayak itu tuh artinya lakiannya pintar aja menjaga perasaan orang. Mun langsung diucapin maaf ding lah pian bukan tipe ulun. Sakit hati bener orang. Jarinya mentang-mentang ganteng bungas kayak itu lo sekehendak kayak menolak orang. Jangan juga jadinya lemah lembut bahasanya kan kayak itu. Nah ini perumpamaan. Ada Allah Ta'ala mencintai yang tanpa orang ini mengemis. Dasar Allah berdahulu mencintai. Tapi ada juga yang artinya kita nampak yuhud menunti Allah. Nah mengemis ya Allah cintai ulun, ya Allah cintai ulun, ya Allah cintai ulun. Ada nang kayak itu berikhtiar. Ada orang wali itu nang ada berikhtiar. Dasar mulai dalam parut jadi wali ya pak. Nah kayak Syekh Saman tuh mulai dalam parut sudah dijadikan wali. Nah, alhamdulillahilladzi ja'alani waliyan wa ana fi batni ummi kata Syekh Saman. Segala puji bagi Allah yang sudah menjadikan aku wali mulai aku dalam parut umaku. Ibarat Syekh Saman tuh kada sekolah gin mau jadi wali sudah mulai dalam parut. Tapi kan Sidin tetap lagi halus belajar mengaji pulang lawan guru-guru sampai Sidin menggapai makom yang sangat tinggi lalu bisi murid yang sangat luar biasa. Nah itu jaka pun kada belajar jadi wali sudah jadi wali dalam parut karena itu memang dikehendaki oleh Allah. Nah ada orang nabi ikhtiar baka yuhud manunti hanya dapat nang kaya siapa? Fudail bin Iyad perampok bahari. Fudail itu perampok indungnya lagi. Siapa yang kada kenal dengan Fudail bin Iyad? Tapi Sidin baka yuhud nah manunti Allah begamat lapas gawian merampok barasihi awak batobat cari guru menggapai derajat kewalian. Itu namanya Sidin nang mengemis kepada Allah manunti ina baka yuhud begamat. Nah sama kita nih gitu juga baka yuhud begamat manunti Tuhan ya Allah. Nah ulun memaraki pian mahanu tak undur kita nih bermaju pulang. Nyalah dalam salik kita nih mahanu tak undur maju pulang. Pina musti dia baka yuhud nah rajin dia amalan sampai 40 hari kita boleh putus. Baka yuhud dah 15 hari dah
jatuh pulang, bebulik pulang, bekayuhut pulang, kena tagawi pulang maksiat, bebulik pulang, bekayuhut pulang, kayak itu Bang Tarus. Jangan pernah berhenti, teruskan jalan kita sampai akhir hayat kita. Jangan putus asa. Kalaupun misal kita tidak bisa mencapai derajat kewalian, minimal kita sudah mencoba menjalani jalan kewalian. Kayak itu. Insya Allah ada aja dapat syafaat wali. Nah, kayak itu tah. Berjalan, yang penting berjalan. Berjalan kita. Ayo berjalan sama-sama. Yuk berjalanan ya. Belikan. Hendak bulik nah. Ampihan ya lagi. Gen sini gen, nanti sampaikan. Mati aja mulutnya. Hidup ya lah. Jam 11 lah. Pas saya makan siang ini. Mau makanan. Ada makanan dari lain belikan nah. Nah ada nih diangkutin nah. Sauting seorang dibagi. Nah jadi kesimpulannya nah ulun sampaikan hari ini apa? Ulun berbicara satu intisarinya. Ayo sadarkan diri kita bahwa kita hidup di dunia cuma sementara. Jadi hidup di dunia sementara, ayo beramalan untuk berbekalan menghadapi akhirat. Yang kedua, ulun menyampaikan intisari daripada hadis tadi agar kita hidup di dunia ini bisa mengikuti jejak langkah orang-orang yang qabul fil ard, yang diterima di muka bumi. Mereka-mereka yang diterima di muka bumi, ayo kita ikuti jejak langkah mereka. Kenapa? Karena mereka yang diterima oleh penduduk bumi ini dalam artian mereka-mereka yang berbuat baik di sini seperti Imam Haddad, Habib Ali Habsyi, tadi wali-wali yang lain. Nah kita turuti jejak langkah mereka. Oh ini orang bisa diterima karena muaranya mereka dicintai oleh Allah. Siapa cara supaya dicintai Allah? Paling ampuh jalannya mengikuti Nabi Muhammad SAW. Nah itu aja kesimpulannya. Nanda perlu sampaikan, minta ridho minta halal. Amun ada kesalahan, ada kekhilafan, minta rela bergaya wantuan rumah lah. Sampai tak mimpi-mimpi Nabi tadi kisahnya deh. Minta rela bener bergaya, minta rela lan pian berataan bergaya jo, minta ridho minta halal. Mudahan hadir berataan dihapuskan segala dosa, diberikan Allah rahmat yang banyak, panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul berataan hajat, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian solihin solihat. Kita berataan hidup berkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, bi barakatin nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak, wa bi hurmati jami'il awliya fi biladil banjar ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.